Timersoqatigiiffik SAK Siumut Amerloq Kunuk ukioq manna 2026-mi januaarip aallaqqaataani ukiunik 75-inngortorsiorpoq. Timersoqatigiiffik 1951-imi pilersinneqarami 1951 sioqqullugu Sisimiuni timersoqatigiiffiit pingasut pioreersut kattunneqarsimapput, tassaasut Siumut, Amerloq kiisalu Kunuk, naalisarlugulu taaguuteqalerluni SAK. Timersoqatigiiffiup ukiunik 75-iliinera nalliuttorsiutigalugu tallimanngornermi februaarip 27-ani 2026 timersortarfimmi nereqatigiittoqarpoq SAK-p siulersuisuunerisa aaqqissugaannik. Nereqatigiinnermut qaaqquneqarsimapput ataqqinaammik ilaasortat taakkulu nuliaat aammalu kikkulluunniit akiliillutik nereqataanissaminnut periarfissinneqarsimapput. Timersoqatigiiffimmilu timersortartut timersortartuusimasullu amerlasuut najuupput, soorunalimi aamma allat. Aallakaatitami matumani isiginnaarsinnaavatit oqaaseqartut, oqalugiartut, pilluaqqusisut ataqqinaammillu ilaasortanngortitsinerit. Isiginnaagassatit oqalugiarnerinnangajaammata assitaliutissavagut ukiut ingerlanerani assiliiviinnarmit assilineqarsimasut. Siulliulluni oqaaseqartuuvoq timersoqatigiiffimmi ataqqinaammi ilaasortaq, 1974-imilu angutit isikkami arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunneranni SAK-mi angutinik inersimasunik pissartanngortitsisimasoq, sungiusaasuusimasoq nalliuttorsiornermullu peqataajartorluni sisimiuliarsimasoq Johan Brandt. Oqaluttuariniarpara ullumikkut januaarip aallaqqaataani 51-imi SAK-nngortoq. Uu, taamanikkut ila meeraakkasiut tallimat missaanni ukioqarpunga. Ilaasortanngoriartorpugut SAK-mut. Illoqarfimmi sumiissutsiaqqi pingaarallarmata Qaqqarmiuni illoqaratta. Taavalu Qaqqarmiuni nukappiararpalussuugatta. Ittorigatsigu Qaqqarmiuni kasitsiavara. Arlallit nalunngilat arsallaqqilluinnartoq. Taamanikkut 60 ilanngullugit arsaqatigisarparput, 60 ilanngullugu. Taava Amutsivimmukarpugut SAK-mut ilaasortanngorniassagatta. Taamanikkut ilaasortanngorfigaarput Elias Olsen, qitornai maaniippoq arlallit. Taamanikkut tassa Amutsivimmi allatsikkiartorpugut, Amutsivik suliffeqarfissuugami taamanikkut. Maani sinerissami Amutsiveqarfiit annertaraat taamanikkut. Saffiuut, sanasut, qalipaasut, tingerlaasiortut, tassa taamani suleqapput. Tanngassimaqaluta uterpugut SAK-nngorluta. Taamanili SAK-nngorpunga. Tallimat sinnilaarlugit ukioqarlunga. Allamik klubbeqanngisaannarpunga, kisianni Danmarkimi atuariartoratta ilaasortaaffiinagu ilaserineqartarpunga timersoqatigiiffinni Danmarkimi atuarfiisitta eqqaani. Aamma eqqaalaassavara oqaluttuartullumiuarnerusinatik. Kilianissi tikittaarlarmat portugiisit napparsimajussuaq. Massakkut tusaamava Amerikamiunga napparsimaviat aamma tikilerpoq. Kisianni taanna soqutiginngilaq. Kilianissip aquttuata malersoraluarpagut ukiorpaalussuit aasiit tamaat tikittaramik. Taava kingullermi Nuummut arsaraarluta aamma Nuummiittut naammattoorlugit tassa pigaluarpaanga Portugalimut ilaginniarlunga. Eusebio-kkunngooq arsaqatigisassagakkit. Kisianni tassa uanga naamik, imaallaat portugiinik meeraqanngilanga. Kisianni nuanneqaaq ilimaginagu taama pineqarluni. Takisuuliornanga inuulluaqqussut siulliullunga apissilaassavara. Tassa SAK taamani ilaasortat inuusuttuaraallungali Siulersuisunut ilannguppunga ukiorpaalussuit. Taavalu arsamik sungiusaasuunikuullunga aamma ukiorpaalussuarni. Taamaammallu kisiatigaluarpara 74-imi SAK nunatsinni pissartanngormat inersimasuni arsartuusut taamanikkut maanga aggersaraluarpakka. Qaqilaarullugit takuniassagassiit kikkuunersut. Soorunami sunaassagaluarami. 6 meter. Tassa takusinnaavasi. Taakkuinnaallu grønlandsmesterinngorput. Ajoraluartumik ilarpassuugut aamma qimagunnikuupput. Nuannisartaqaagut taamanikkut. Sungiusarneq pingaartikkallaratsigu ullut tamaviisa sungiusartarpugut. Arsarnerit napinnagu nunaannakkut arpannerit Maniitsukkut arpannerit taavalu aqqusinikkut aamma kangimut aqqusinersuaatsoorlugu sungiusarnerit sakkortoorujussuarmik taamanikkut immitsinnut piumaffigaluta isumaqatigiilluta sungiusarneq ingerlattarparput ullut tamaasa. Neriuppunga tassa manna tikillugu inersimasuni SAK suli mesterinngorpinngilaq ajoraluartumik. En, to, tre, fire angujuaannarnikuuvugut. Tassa takusinnaavasi arsallammassuit taamanikkut immaqami aamma suli massakkut. Tassaviginiarpakka taamanikkut sungiusaasutut ukiorpaalunni inersimasunni peqataanikuuvunga, sungiusaasunnikuuvunga, taavalu aamma ikiorteqartarluta soorunami. Taamanikkut isumaqatigiittaqaagut sungiusarnissaq pillugu. Qutsaviginiarpakkalu uku angutit aalajaallutik ataqqillunga akuerisimammannga sungiusaasutut. Taanna iluatsillugu aamma Danmarkiminngaanniit ippassaanikkunni sianerfigitippunga Alfred Olsen aamma SAK-mi sulilluarnikooqisoq inuusuttuaqqani arlaleriarluni pissartanngortitsisoq sungiusagut arlalissuit tamaaniipput aamma utoqqasaanngortitsereersimasasut soorlu. Taamanikkut sakkortoorsuarmik nappaalaarlik Alfred mesterinngortittagai. Arlaqaraluarput. Qujanarujussuaq tassa maanngarnissaa qaaqqusaagatta Puutillu. Itigartissinnaaginnatsigit akuersisimavugut soorunami. Kisianni aamma qallunaaranngoraluarlunga nappaatit qanilligamik. Tassa tappingernikuuvunga saamerlermik. Taavalu aamma qarasaaqqakkut aanaartuulaannguarsimallunga, malugeqaat taamaammat tasiorlunga nuliama ingerlattarpaanga allamut saaqinagama. Alianaaqaasi SAK-kormiut ingerlalluarnissassinnik kissaappassi unnullu nuannernissaa qularinngilara. SAK-kormiut nuannaallaqqissuummata. Qujanarsuaq peqataasinnaagatta. Ukulu angutit pattaannaarsigit tassa suli nallerneqanngillat Sisimiuni inersimasuni pissartutut. Nunarput tamaat. Qujanaq illuatsilu. Aap, Nuka Jensi tuluttoorlugu sekundmeter. Oqaaseqalaarumavara. Hallo. Tassana taamanikkut mesterinngorluta pulukkunngornikuugama. Taava qaammatit qulinngulerlugit Aasiannut arsariaratta. Dronningi ammaammat GM-imik. Taava SAK-kormiut toqqagaanikuugamik amerlasuut holdilioramik. Taamani ilaagama taava katersortarfimmi naggataarluta taamani pulukkuullunga. Nangikkiagamik taava pilerpaannga: Qanoq toqqagaanikuullutit suutavaantuinnassavit? Asu aallartippunga. Aasianninngaanniit maanga tikikkatta hotelimut qaaqqusaagatta SAK-kormiut. Malugisimaaleruttoriga matulerisup pilerpaanga: Nuka, Saqqarmiut biilaarniaruk putumavallaaqaat suna. Suna pulukkutut Saqqarmiut. Aamma una ataaseq ilanngutilaassavara, håndboldertaleruttorluta nuannisartarattami taamani SAK-mi. Aqqartarfik 2-mi najugaqarlunga taamani. Nuannanikuulluta. Imaat angerlarlunga paja sinneri nassarlugit Brugsenip saneqqutileriga politiit biilii siuninnut unikkamik sunaaffa politiit marluk aappaajuna håndboldeqatigisarakku. Pilerpakka sooruna tigusarigissinga nuannaarnikooqaagut. Aqqartarfik 6-imit imaat allaffeqarallarami eqquppaannga: Qaa oqariaritsi innariartorniartunga-una. Aappaata håndboldeqatima. Taassuma politiit pilerpaanga: Jensi, ulapinngeqigattana freerniarluta paajaateqanngeriaratta paajaateqariaruit tigusarigatta. Qujanaq. Miki Brandt. Aasaq nuanneq. Asasakka ataqqinaammik ilaasortat siulersuisut, ilaasortat allatigullu tapersersuisut maanna najuttusi. Nuannaarpunga maani nikorfallunga inersuaq takusinnaagakku inunnik assigiinngitsutigut timersoqatigiiffitta oqaluttuarisaanerani sunniuteqarsimasunik ulikkaartut takullugu. Ukiut 75 nalliuttorsiornerinnaanngilaq, ukiorpassuarni kajumissutsimik sulinerup susassareqatigiinnerup tunniutiinnartannginnerullu takutippaa timersornerup inuit ataatsimuulersissinnaagaai. Tamarmilu aallartippoq januaarip aallaqqaataani 1951-imi peqatigiiffiit pingasuusut kattunneqarnerisigut. Takorluugaasimavoq meeqqat inuusuttullu ineriartorfigisinnaasaannik pilersitsinissaq inersimasullu ataatsimuussusermik aalanermillu anguniagaqatigiiffiusumik pilersitsiffiussalluni. Takorluugarlu taanna ulloq manna tikillugu suli atuuppoq. Lars Peter Olsen atuakkiaminut qilanaartuutitut imak allassimasani ilanngussimavaa timersoqatigiiffitta siunertaa pillugu. Issuaaneq. Timersorneq nunaqarfitsinnilu perorsarsimanerusutut inuuneq peqatigiinniit siunertarineqarpoq. Nassuiaatigivaalu timersuutit ukua sungiusarneqarsinnaapput: arpanneq, pissigarneq, naaligarneq, kuglerneq, diskoserneq, badmintonerneq, kalattoq qallunaatullu paaneq, arsarneq, tassanilu pineqarput håndboldimik fodboldimillu. Nunaqarfipput tusaamasanngortissagutsigu timersorneq, kisiat pinnagu inuiattuttaaq perorsarsimasutut inuunissarput anguniartariaqarparput. Tamannalu pissagutsigu soorunami annerusumik suliffigisassagut tassaapput meeqqat, issuaaneq naavoq. Taamak allassimanera paasinarpoq timersorneq kisiat siunertaasimanngitsoq. Inuiaqatigiit perorsarsimasut isumasioqatigiinneq siunnersuinerlu aallaaviuvoq. Ullumi timersoqatigiiffitta malittarisassaani siunertaasoq qanillugu anguniagaavoq. Innuttaasut imminnut tatigisut anersaakkullu nukittuut pilersinnissaannut aqqutissiueqataaneq anguniarlugu. Aamma allassimasaani maluginiarpara siulersuisut qulingiluaasimasut. Siulersuisuuneri pingasut, siulersuisunut ilaasortat tallimat, arnarlu ataaseq. Taassuma arnap isumagisussaasimavaa illut eqqiluisaarnissaat arnanullu tunngasut allat. Ullumi siulersuisuunerit imak inissisimapput. Siulersuisuunerit ilaasortat tallimat, taakkunani arnat pingasuupput, tassa amerlanerussuteqalernikuupput. Immikkoortortaqarfinnilu siulersuisut aamma maluginiarsinnaavarput amerlanertigut arnaasut. Malittarisassagut ukiut ingerlaneranni naleqqussarneqartuarsimapput, ullumilu timersuutit sisamaasut suloorneq, nerrivimmi arsaarneq, assammi arsarneq, isikkamillu arsaanneq ingerlallutigit. Timersoqatigiiffitta naleqqussallaqqinneq immikkut maluginiagassaavoq. Meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqasaallu akimorlugit timersorneq susassaqaqatigiinnerlu pingaartillugu ingerlattuaratsigu. Ukiut ingerlaneranni ilaasortarpassuusimapput timersoqatigiiffitta qalipaataat atortuarlugu. Ilaat pissartaasarsimapput, aatsaannguaq takuagu 74-imi pissartaasimasut. Aammalu ilaqarluni sukataarsimagaluarlutik ujaminnanngitsoortut. Tamanullu pingaartinneqarnerpaasimasoq tassaavoq namminissarsiorani susassaqaqatigiinnermik pingaartitsineq. Ilaqartarsimagut peqatigiiffipput pillugu sunngiffitsik atorlugu sungiusarnissat, unammiuaarnissat aningaasaqarnerlu qulakkeerniarlugu sulilluartarsimasut. Sungiusaasut timersullaqqissuinnarnik inerisaanatik akaareqatigiinnermik pingaartitsisunik ineriartortitseqataasimapput. Siulersuisut suliassat suulluunniit oqimaassinnaasartullu akisussaassuseqartumik ingerlattuarsimavaat. Peqatigiiffilerineq angusatigut aningaasaqarnikkullu nalilersorneqarsinnaanngilaq. Peqatigiiffilerineq inunnik ineriartortitsineruvoq. Meeraq siullermeerluni isertitsisoq. Timersoqatigiit ajorsarsimallutik imminnut qiimmassaqatigiittut ajugaasimallutillu nuannaartut. Angajoqqaat illersuillutillu tapersersuisut. Kajumissutsiminnik ikiuuttoq sungiusarneq naammassereersoq sungiusartussat tullii sungiusarluarnissaat anguniarlugu torersaassisoq. Ataqqinaammi ilaasortaq ulloq manna tikillugu suli malinnaajuartoq susassaqaqatigiinnerup nuannersuanik takussutissiisoq. Ukiut ingerlaneranni angusarissaartarsimavugut. Sineriammi sapiissuseqarluta anguniagaqarsinnaassuserput ajugaarusussutsitsinnullu ilisimaneqarpugut. Taamatuttaarlu aamma inissagartitsisutut ilisimaneqartuarluta. Timersuut suugaluartumilluunniit imaaliallaannaq ajorsartitassaaneq ajorpugut. Ukiut ingerlaneranni meeqqanik inuusuttunillu qaffasissumik timersortartussanik ineriartortitsisarsimavugut amerlasuunillu nunanut allanut unammisartunut ingerlatsitsisarsimalluta. Inuusuttuaqqani inersimasunilu. Nunattalu avataanut angalanerminni pingaartitagut ingerlateqqittarsimavaat. Ukiuni 75-ini tamatta puigukkiutaqarlutalu oqaluttuassarsiaqarsimavugut kingumut tulluusimaarluta takorloorsinnaasatsinnik. Unamminerit, pissartanngorniunnerit, ajugaanerit, ajorsarnerit, kammalaatitaartornerit, piuleqqaarnerit takorloorsimanngisatsinnik ullumi isumaqarnerujussuit. Pissartaanermut kisiat tunngassuteqanngillat, aammali qasusuissusermik ataatsimoornermik kinaassutsimik peqatigiiffeqarnissamillu pingaartitsilluni siunissami kajumitsitsisumik eqqaamasat. Angusimasat takorluukkallu suulluunniit anguneqarsinnaanngillat nammineq kajumissutsiminnik suliaqarlutik sunngiffimminni suliaqartut suliaqartarsimanngippata. Ilaquttatik qimallugit sulinngiffeqarfitik peqatigiiffitsinnut atorlugit piviusunngortitsisarsimapput unammisartuutitta nunatsinni pissartanngorniunnernut, illoqarfimmi unammiuaarnernut, angalanernut, unammiffiullu iluani ersinngitsunut suliaqarnermut, soorlu atissanik unammissutaasunik errorsinermut, nerisassiornermut, angalanissanik pilersaarusiornermut, katersuinernut allarpassuarnullu piffissamik atuisarsimammata. Taakkuupput unammisartut nuannaariartarnissaanik toqqammaviliisut, aallarnissaannut qasusuillutik piumassuseqartut peqatigiiffitsinnullu ineriartortitsisut. Kinguaariillu tulliinut oqarusuppunga. Timersorsinnaatikkumallusi suliniuteqartarsimasut eqqaamagisigit. Timersoqatigiiffipput ingerlaannassappat ilissi tulliullusi nuannisarfinnik susassaqatigiinnermillu ingerlatitseqqittussaavusi. Taamatut oqaaseqarlunga siulittaasutut tulluusimaarutigisarpara immikkoortortaqarfiit tamarmiusut peqatigiiffimmik ingerlatsinerat malinnaavigalugu. Inuusuttunik peqateqarlutik sungiusarnerit ingerlanneqartarput, juullilernerani unammiuaarnerit aaqqissuunneqartarput, illoqarfimmi nunarpullu tamakkerlugu unammersuarnerni aaqqissuussinermi kinguaariit nikinnissaat qulakkeerneqarniartarnera takullugu nuannerpoq. Siunissamut ernumanngilanga. Immikkut ittumik aamma qujaffiginiarpakka illoqarfimmioqatigut sineriammilu tapersersortigisartakkagut unamminerni illersuiuartarnerannut. Qiimmassaanersi nukissamik tunisisarpoq meeqqanut, inuusuttuaqqanut inersimasunullu assut qiimmaassaataasartumik. Nalliuttorsiornerli kingumut kisiat isigaluni ingerlanneqarsinnaanngilaq. Aamma siumut takorluuinerussaaq. Ullutsinni kajumissutsimik suliaqartitsinissaq ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Meeqqallu inuusuttullu sunngiffimmi timersortinniarnissaat ajornaatsuinnaasimanngilaq. Ukiunili kingullerni annertuumik meeqqanik inuusuttuaqqanillu ilaasortaatitagut amerliartulersimapput. Ataatsimoorneq, inissaqartitsineq, timersornerullu nuannersup anersaava siulersuisuniik ineriartortittuarneratigut. Ineriartorneq taanna eriagalugu meeqqat inuusuttuaqqallu nuannisarnissaat pingaartittuarlugu ingerlatissavarput. Taamatut timersoqatigiiffitta ingerlaannarnissaanut siunissaq qulakkiissavarput. Peqatigiiffiussagut timersullaqqissunik ineriartortitsisoq, Aammalu siammasissumik timersortartunik inissaqartitsisoq. Anguniakkat ataatsimoornerlu naligiissumik pingaartillugit. Meeqqatut aallartissinnaasariaqarpugut utoqqaliguttalu ataatsimuussusermut suli inissaqartinneqarluta. Taamaaliorsinnaagutta qularinngilara ukiunik hundredenik tulluusimaarluta aamma nalliuttorsiorumaartugut. Unnuk manna ersarissumik naqissuserlugu aamma angussilaassaanga. Ukiuni 75-ini angusimasagut piviusunngorsinnaasimanngillat, aningaasaliisartugut suleqatigisartakkagullu taamatut peqatigiiffitsinnut tunniussisarsimanngippata. Aningaasatiguinnaanngilaq, kisiannili aamma tatiginninnermik takutittuarpaatigut, tatigisarpaatigut aningaasaliissutigisimasaat akisussaassuseqartumik siunertai pillugit atortarigut. Tatigivaatigut meeqqat inuusuttullu ineriartortillugit naleqassusermik takutitsivigisarigut. Tatigivaatigullu peqatigiiffiugatta pinaveersaartitsisuulluta allanngueqataagatta. Aningaasaliisoqartarneratigut unammisartuutigut angalatissinnaasarpagut. Nunatsinni pissartanngorniunnerit illoqarfimmi unammiuarnerit ingerlassinnaasarpagut. Atortunik pisisinnaasarpugut, piukkunnaatilinnik ineriartorsinnaasarpugut. Minnerunngitsumillu meeqqat inuusuttuaqqallu sammisaqarsinnaanissaanik periarfississinnaasarpagut. Aningaasaliinerinnaanngilaq ataatsimuussusermut akisussaaqataaneruvoq. Ukiut ingerlaneranni tapersersorneqartuarnerput pillugu siulittaasutut tulluusimaarutigisarpara. Pisussaaffiliivorlu pissuserissaarnissamut, anguniagaqarnissamut aammalu inuiaqatigiit suleqatigisartakkagullu tanngassimaarutigalugu peqatigiiffigisinnaasaannik peqatigiiffittut ingerlatsinermut. Ilissilu timersoqatigiiffitsinnut tapersersuisartut oqaluttuassartatsinnut peqataavusi siunissatsinnullu toqqammaviullusi. Qujanaq. Unnuup ingerlanerani ataqqinaammik ilaasortat ilisaritikkumaarpagut. Taakkuupput peqatigiiffitsinnut tunniussaqarluarsimasut. Naggataatigut aamma immikkut qujaffigerusuppakka unnummik nalliuttorsiornissamut pilersaarusioqataallutik piviusunngortitseqataasut. Nalliuttorsiornermi nammineerluni pilersinnaanngilaq, piumassuseqarlusi, qasusuillusi, ilaanni arpasaqattaarsinnaasarlusi, kisiannili nuannisarfiusumik unnuk manna nalliuttorsiornissaq piviusunngortipparsi. Aamma qujaffigerusuppassi ullut tamaasa peqatigiiffitta ingerlanissaanik suliaqartuartuususi, sungiusaasut, ikiortit, kajumissutsiminnik suliaqartut, aningaasaliisartut, minnerunngitsumillu ilaasortat. Ilisseqanngippat peqatigiiffeqarnavianngilaq. Tunniusimanissinnut piffissamullu atuinissinnut qujanaq. Uummateqarnissinnut qujanaq. Unnuk manna tamatta maaniittuusugut pilersitseqataaffigisarput nalliuttorsiutigisigu. Aqagulu tulluusimaarluta ataatsimuussuseqarlutalu sulinerput nangeqqissaarput. Tamassi ukiuni 75-ini pilluaritsi. Qujanaq. Ullumikkut SAK-p siulersuisuunerani siulittaasoq Miki Brandt oqalugiarami ersaattaanneqaqaaq. Assigiillusi inuunermiguitsumiitsigu. Eqqumallusi siunissaq naapilaarsiuk. Tasiorlusi takutissiuk pissaaneqarmani. Sissuarlusi aqqutissaq isigissiuk. Anaana asanarna, ilinnut qujasarna, kusanaq ilinnut. Ataata sulisarna, ilittut pikkorinna, kusanaq ilinnut. Assigiillusi inuunermiguitsumiitsigu. Eqqumallusi siunissaq naapilaarsiuk. Tasiorlusi takutissiuk pissaaneqarmani. Sissuarlusi aqqutissaq isigissiuk. Oqaaseqartut nangeqqissavagut. Timersoqatigiiffiit allat assigalugit timersoqatigiiffik SAK Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannut ilaasortaavoq. Timersoqatigiillu Kattuffianni siulersuisunut ilaavoq Hans Frederik Olsen. Kattuffiullu siulittaasuata Claus Nielsenip kattuffik sinnerlugu pilluaqqussutaa apuuppaa. SAK-ulluni tassa nuannersoq. Maanga qaqinneq tunngaviuvoq, massakkut timersoqatigiiffiit kattuffianni siulersuisunut ilaasortaavunga. Taavalu qinuileqarpunga timersoqatigiiffiit kattuffianni sinnerlugu, siulersuisut sinnerlugit siulittaasup pilluaqqussutaa apuutilaassallugu. Asasakka SAK-mi ilaasortat kajumissutiminnillu suleqataasartut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat sinnerlugu ukiuni 75-inngortorsiornissinni atatillugu pilluaqqussummik apuussiffigaassi. Angusaq imaannaanngitsoq nalliuttorsiorfiusussanngorpoq. SAK Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit aaqqissuussaasimasut ingerlasut siulliit ilariinnanngilaat. Ilissi oqaluttuarisaanermi Kalaallit Nunaanni timersornerup ukiorpassuarni ineriartortinneqarnerani qitiusumik suleqataalluarsimavusi. Ukiut qulikkuutaat ingerlaneranni meeqqat inuusuttut, inuit innarluutillit, inersimasullu Sisimiuni nunallu sinnerani timersorneq aqqutigalugu susassaqaqatigiinnermi nuannaarneq, ataatsimoorneq najukkamilu inerisaaqataanermi annertuumik kigutseqataasimavusi. Pingaaruteqartorujussuarmik angusaqarpusi. Timersornerup iluaniinnaanngitsoq ataqatigiinnermik, naleqartitassanik peqqinnartumik ataatsimoornermillu nukittuumik pilersitsisimavusi, tamannalu angusaavoq imaannaanngitsoq. Qanortoq tamanna qitiutillugu suli ukiorpassuarni timersornermi suleqataagisi. SAK timersornerup nunatsinni ineriartortinneqarneranut tunniusimalluinnarluni siuarsaaqataajuarpoq. Kajumissutsiminnik suliaqarnermini iliuuseqartarnersi Kalaallit Nunaanni tamarmi malugineqartarpoq isumassarsiorfiusarlunilu. Iliuuseqartuarnissigut kinguariit nikinneranni atajuartussamik piumassuseq nukigalugu annertuumik pilersitsisimavusi. Tamanna pillugu angusussinnik nersualaarpassi. Ukiuni 75-ini nalliuttorsiornissinni timersoqatigiiffiit kattuffiat sinnerlugu qamangamik pisumik pilluaqquassi. Siunissamilu ukiorpassuarni suli nuannersorpassuarnik timersornermilu inerisaanissamut kissaatingaarpassi. Inuussutissarnermik sumik inuulluaqqutilluni Claus Nielsen, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianni siulittaasoq. Taamaalilluni pilluaqqussutaq apuutilaarpara. Siullermik SAK-p ukiunik 75-inngortorsiornerani kommunalbestyrelsi sinnerlugu tamaavissi pilluaqqussoritsi. Sisimiut eqqaaneqaraangat timersoqatigiiffik SAK eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik oqartariaqarpunga SAK aamma tassaasoq Sisimiut ilisarnaataanut pingaarutilimmik oqaluttuarisaaneranullu annertuumik ilaasoq. Taamaattumik isumaqarpunga SAK-p ukiunik 75-ini piuinnarsinnaasimaneranut suleqataasimasut ilaatigut toqukkut qimagutereersimasut tamaavisa qutsavigalugit pattaaterujussuartariaqarigut. Inuunermi aamma illoqarfigisami tulluusimaaruteqarnissaq pingaaruteqarpoq. Ilisimavaralu SAK imaluunniit SAK-uneq inuttut aammalu ilaqutariittut inuunermi pingaartitat allat assigalugit inuppassuarnit pingaartinneqarluni annertuumik tulluusimaarutigineqartartoq. Isumaqarpungalu tamanna SAK-ujulluartut toqukkut qimagunnerini aamma nuannersumik tamanna misigisaripput. Taamaattumik ungasinngitsumi SAK-ujulluartut ilaata imatukanneq oqarnera ilumoorsoraara. SAK timersoqatigiiffiinnaanngilaq, inuusaasiuvorli uummaterput attorlugu inuunermi pingaartitarput. Ilisimavarput ukiuni 75-ini inupparujussuit SAK aqqutigalugu inuunerminni nunatta iluani nunattalu avataani allaallumi aamma nunarsuarmi pissartanngorniunnermut peqataanermi kisianni aamma timersornerinnaanngikkaluartumi SAK-p nalliuttorsiorluni katerisimaartarnerini nuannersorpassuarnik puiunaatsunillu misigisaqartartut. Soorlu ukiut 25 matuma siorna SAK-p ukiunik 50-inngortorsiorluni tamaani nalliuttorsiornerani aamma februarimi ingerlanneqartumi sapiillisaarlunga assammik arsartartumik avalaassinerma kingunerisaanik ukioq manna SAK-p ukiunik 75-inngortorsiornerani uagut Kamiilalu aamma ukiunik 25-nngortorsiorfigigipput. Avalaassisugaluunniimmi qittareruusassimanermik. Ukiut 75 ingerlaneranni timersuutit assigiinngitsut SAK-mi ingerlanneqartartut allanngorlutillu ikilisimagaluartut kommunimiit arajutsisimanngilarput ukiuni makkunani sungiusaasut angajoqqaallu tunniusimallutik sulinerisigut meerarparujussuit SAK tunuliaqutaralugu timersuummik kingumut ingerlatseqqilersimanerat. Oqaatigerusupparalu ippassaq SAK-mi timersuutini assigiinngitsuni timersortartorpassuit inuusuttuaqqani utoqqasaanut angajoqqaat ilaatigullu aannaakkut aataakkullu piareersarnermi ikiuuttut taamak amerlatiginerat peqataanerat takullugu assorujussuaq aasoorutigigakku. Isumaqarpunga ikiuuttorpassuit ikiuunnissigut takutikkissi timersoqatigiiffissi nalliuttorsiornerani aamma ilissi pingaartitsillusi persuarsioqataanersi. Isumaqarpungalu ikiuuttut aaqqissuisullu tamaasa pattaaterujussuartariaqarigut. Naggataatigut SAK-mi timersortartorpassuit siunissami angusaqarluarnissaannik kissaallutigit aammalu SAK-p suli ukiorpassuarni tulliuttuni piunissaannik kissaallutigu SAK-p erinarsuutaanniit issuaavigilaassavakka imatut nipeqartoq: Perusussuseqartoq nunanni angutaavoq sapiissusilik siunissami qaffakkumaarpoq ilungersuuteqarnermini. Qujanaq. Isumaqarpungalu SAK-p ukiunik 75-inngortorsiornerat tamatta nikueriarluta pingasoriarluta uaarutigissagipput. SAK ukiunik 75-inngortorsiornerani tamaavissi pilluaqqutsooritsi siunissami qanoq suli ingerlalluarali. En, to, tre. Siullermik tamassi SAK-oqatit uummammi pilluaqqutsooritsi timersoqatigiiffitta nuannarisatta ukiuni 75-ini nalliuttorsiornerani. Avataaninngaanniit saaffiginnittoqaalunnikuuvoq, kisianni taakkua saaffiginnittut pillugit oqaaseqalaarniarpunga. Tassa Nuummi najugaqarpoq siulleq oqaatigisassara aammalumi aappaa. Tassa Louis Siegstad apuussaqarmat oqaaseqaqqusilaarluni apuutilaassavara unnuk manna maani nalliuttorsiornermut atatillugu. SAK-p nalliuttorsiornerani ilaasortat hallimilu najuuttusi tamassi pilluangaaritsi. Eqqaamasat ila A amerlagaluaqaat. SAK-p siulersuisoqarnerani suleqataasimasutut nalliuttorsiornermilu aaqqissuisut minnerunngitsumillu maannakkut siulersuisuusut aamma pilluaqquakka. SAK-p siulittaasua Miki Brandt raatiukkut ullaaq tusarnaarpara. Oqartoq qaaqqusat unnugu peqataassasut taama oqarmat usoruummerujussuarlunga tikikkusukkaluaqaanga. Allatulli ajornaqaaq unnuk manna nuannersumut peqataasinnaanngilanga naak peqataarusukkaluaqalunga. SAK-mi ukiorpassuarni siulittaasuusarsimasoq tusaamaneqarluartorlu ilisarisimalluarput Peter Lennert Petersuaq siulittaasuusoq 1986-imi ataatsimeersuartoq hallimi ataatsimeersuariaratta tamatuma kingorna ataatsimeersuartunut ilisimarisatsinniik peqataatinneqarlunga kajumissaarneqarpunga. Hallimiit unnuk taanna angerlarpunga siulittaasumut tullinngorlunga. Uagutsinnullu iserama nuliara Greta pilerpara SAK-p siulersuisuni ilaasortanngorsimallunga Petersuamullu tullersortinngorsimallunga. Mobiltelefoni taamanikkut atorneqanngillat. Qinigaaffik nuannersumik uummaarissumik ingerlavoq. Qinigaaffik qaangiummat 1987-imi ataatsimeersuartoqarmat siulittaasutut qinerneqarpunga. SAK-llu ukiuni marlunni siulersorneqarnerani peqataallunga assorujussuaq tulluusimaarutigeqisannik. Puiunaatsorpassuarnik imaqarmat. Timersortartorpassuarnik kajumissutsimillu tunniusimallutik ingerlatsisunut tunngaviusumik ingerlatsisunut suleqataalluarsimaninnut ilaasarsimasutut timersoqatigiiffiup siuarsarneqarnissaanut ineriartortinneqarnissaanullu peqataasimasutut meeqqat inuusuttullu pitsaanerpaamik aallunneqarnissaat uummateqarfigalugu tunniusimallutik suleqataasarsimasunut tamanut qujanarujussuaq. Allat suut anguniarlugit suliaqartarsimasut pillugit matumuuna tamaasa eqqartussanngilakka. Nalinnili pilersitseqataaffigisimasakka maannakkut sarsuatippakka atuuttut tassaapput timersullammammik toqqaasarneq aammalu ilaasortanut juullimi orpiliartitsisarneq. Inuit kajumissutsimiinnik tunngaviliillutik ingerlatseqataasut timersoqatigiiffiup siuarsarneqarnissaanut peqataasartut aammalu maannakkut siulersuisuusut Timersoqatigiiffiup ilaasortai aammalu tapersersortai tamaasa uummammi pisumik pilluaqqungaarpakka. Nuannisarluarisi, festerluarisi, qujanarlu oqaaseqartissinnaagassinga. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Louis Siegstad Nuumminngaanniit. Oqaaseqaatisseq aappaa apuusseqqusisoq naatsunnguuvoq, imatullu oqaasertaqarpoq. SAK-p ukiuni 75 nalliuttorsiorneqarneranut tamassi pilluangaaritsi. Peqataasut eqqaamanaqaasi SAK-mi angusarissaartarsimasutut aammalu annertuumik suliaqarsimasut eqqarsaatigalugit suleqataasimasutut ila pereersut eqqaamanaqaat. Tamassi uummammi pisumik pilluangaaritsi. Inussiarnersumik inuulluaqqusillutik Lars Dahl nulialu Arnavaaq Thorleifsen Dahl Nuummiit. Pilluaqqussutit taakkua apuutilaaginnarniarlugit. Tamassi unnussiorluarisi, nuannisarisi, qittalluarisi, qularnanngilaq qittatileriarutta kiagulissasugut, naak massakkut nillilaarsinnaagaluartoq. Qujanaq. Imaattoq, qujarusuppunga maani nikorfasinnaagama, aamma SAK nalliuttorsiornerani peqataasinnaagama, qutsaviissarivakka angajoqqaakka. Aamma taakkua SAK-p ingerlanissaanut peqataalluartarnikuummata. Uagutsinnut taamaalilluni aamma sunniuteqarsimavoq kinguaarinnut. Nuannersumik aammalu nuanniitsunik ajorsarnernik ajugaanerniklu atugaqarfigisarsimavarput. Uangalu aamma erneqarpunga aamma timersortartunik. Uangalu aamma nammineerlunga inuusuttuullungali timersortartuunikuuvunga. Taava aamma uigaluara aamma sunniuteqarluaqataasunikuusimaqaaq aamma qitornama angutaat. Tamaasa eqqaamarujussuarpakka. Eqqaamannittullu aajukua aamma apuussilaarusuttut. Ernikka aamma pissartanngoqataasarsimasut angajullequtinnguara silarsuarmi piga Aasianni najugaqartoq Arent Olsen, SAK. Inuulluaqqutikutsuuq quaasi. Ajugaasarnerillu, ajorsartarnerillu. Håndboldimi, volleyboldimi, badmintonimi peqataaffigisarsimavai inuusuttunnguulluni. Nukittorsaaqatigisarfigisarlugulu, qianerpassuillu, nuannaarnerpassuillu atortarsimallugit nukittorsaarfigisarsimagamiuk SAK, tamassi inuulluaqqutit quaasi. Taava aamma Peri Fleischer, taanna massakkut Nuummiippoq. Nunama asanartoq qitornarivai, taamatut aamma oqaqquaanga, qujanarujussuarooq aamma perorsarfigisimagamiuk SAK. Massakkut IT-79-imi siulittaasutut ingerlanikuulluni, aamma timersoqatigiiffimmi ingerlatsigu Taqqava Nuummi. Perorsarfigisimallugu SAK qujarujussuarpoq aamma pilluaqqusivoq. Taakkua apuutilaarusullugit uanga taamaammat tulluusimaarujussuarpunga maani peqqillunga peqataasinnaagama. Oqaatigilaassavaralu massakkut uanga aamma timersoqatigiiffimmi siulittaasunngornikuugama soraarnerit ukioqqortut silartut, timersoqatigiiffiat Eqartoq. Soorunami aamma taakkua sinnerlugit massakkut nikorfanera iluatsillugu sinnerlugit taakkua aamma timersoqatigiiffik Eqartoq, pilluaqquara SAK, nuannaarutigisorujussuuarpullu suleqatigisaratsigu SAK. Unammiuaaqatigisaratsigit meeqqat turnereqarneranni tassa imaappoq tamatta timi peqqissoq atorusupparput aamma ukioqqortusigaluarluta. Taamaattumik maaniittut aamma inuusuttut meeqqallu neriuppunga suli aamma suleqataaffigiuartuarumaarigut, ikioqatigiinneq nukittuunngortitsisarmat Nuannaarutigisarpara suleqatissarineqaraangat aamma timersoqatigiiffik pueqartoq. Neriuppunga eqqaamaneqartarumaartoq suli aamma kajumissaarusuppakkalu suli pisinnaasut suliunnaarsimasut timersoqatigiiffitsinnut eqartumut tikilluaqqungaarpakka. Taamaalillunga qujanarujussuaq maani aamma peqataasinnaagatta uagut uigalu. Pilluaqquarput SAK, unnussiorluaqatigiinnissatsinnut suli qilanaarpunga. Qujanarujussuaq. Anaana Pajunga, qujan, tassa suu. Tapersersortiga, uanga aamma SAK-nikuuvunga, SAK-juuvunga. Imaattoq oqarniarlaanuppa. Ano, saassussanngilarsinga SAK-juuvunga. Paamiittarnikuugama, tassa angajukka uanga angorusustarnikuugakkit kisianni tassa angunikuunngilakka tassami. Kisianni badmintonertarnikuuvunga, Pikiminngaanniit kakkanneruuvunga, taanna nalugunanngilara tassa, ilaa Piki. Qaqeqqilaarpunga. Unnummut immaqa pisussani pingaarnerpaaq pillugu maannakkut qaqilaarpunga oqaaseqarniarlunga. Unnummut maani maannakkut oqaasissakka qilanaarisorujussuusimavakka. Ataqqinaammi ilaasortat ataqqiniarlugit imaluunniit ataqqinninnermik aamma takutitsiviginiarlugit ilisaritikkusulaarsimavagut siulersuisuunerit. Taannali tikitsinnagu siulersuisuunerni ilaasortaaqatikka maanga qaqeqqulaassagaluarpakka Heidi Jensen, Ajaja Bech Jørgensen, Bodil Johansen, taava Siva Frederiksen aamma siulersuisuunerni ilaasortaaq Danmarkimiikkami peqataasinnaanngilaq unnummut. Taakku SAK aallarteqqaarmat siulersuisuni ilaasortani arnaq ataaseq, maannakkut angut ataaseq. Ingerlaqqippallaartinnata ataqqinaammi ilaasortat tamakkerlugit ilisaritinnginnerani immikkuullarissumik aamma ullumi pisoqarpoq. Taakkulu aamma nersorniarlugit oqaaseqarfigilaanngualaassavakka. Tassa qaqutigoortuuvoq aamma immikkuullarilluinnarpoq ukiorpassuit sulilluarsimallutik ataqqinaammi ilaasortaasimasut ukiut 25-nngortorsiorsinnaanerat. Taamaattumik siullertut ilisaritikkusuppakka aammalu pilluaqqurusuppakka ataqqinaammi ilaasortaasimasut ukiuni 25-ni Johan Brandt aamma Søren Alaufesen maanga qaqilaarsinnaasuusi. Tassa taakku marluk SAK 50-iliilluni nalliuttorsiornerani ataqqinaammik ilaasortanngortinneqarnikuupput. Taava tullertut tamaani aamma qaqeqqulaarussinnaagaluarpakka ataqqinaammik ilaasortaaqatigisaat. Siulleq Hans Kleist unnummut najuussinnaanani nalunaaruteqarpoq. Taava kisianni aamma tamaaniipput Christian Agartip Lyberth, Hermann Berthelsen, Fali Kleist, Samuel Silassen, David Enoksen, tamaanga aamma qaqeqqulaaraluarpakka. Ilanngullugu eqqaalaarsinnaavara aamma ataqqinaammik ilaasortatta Samuel Silassenip pilluaqqussutaani 1000 kroner aamma peqatigiiffitsinnut tunniukkamiuk. Aamma ataqqinaammik ilaasortap Johan Brandt Botilillu aamma 1000 kroner tunniuppaat. Tassa taakkuupput maannakkut maani peqatigiiffitsinni ataqqinaammik ilaasortaasut. SAK-mi ataqqinaammik ilaasortat Johan Brandt, Søren Alaufesen, Christian Lyberth, Agarteq, Hermann Berthelsen, Fali Kleist, David Enoksen kiisalu Samuel Silassen ilisaritinneqarput tunissuteqarfigineqarlutillu. Oqaatigineqarpoq ataqqinaammik ilaasortaq Hans Kleist unnummi matumani peqataasinnaanani nalunaarsimasoq. SAK-p siulersuisuunerini siulittaasoq Miki Brandt nangippoq. Unnummi maani aamma ataqqinaammik ilaasortanngortitserulluta siulersuisuunerit aalajangersimavugut. Ullumikkut arnamik ataqqinartumik nersorniagaqarpugut. Illoqarfitsinni assammik arsarnermik ersarissumik sivisuumillu sunniuteqarluarsimasumik. Taanna illoqarfimmi assammik arsarnermik qaffasissumik inissisimavoq. Pitsaanerpaaq akornanniippoq. Piginnaasaalu tunniusimaneralu illoqarfiup killilersuutaasa avataanut aamma angunnikuupput. Kalaallit Nunaanni arnat siullermeerlutik nunanut allanut unammisartunut peqataatinneqarmata aamma tassani toqqarneqarluni peqataasimavoq. Taanna nammineq angusaannaasimanngilaq aammali Kalaallit Nunaanni arnat assammik arsarnermi oqaluttuarisaanermi pingaarutilimmik pisoqarfiusimavoq. Tulluusimaarutigaarpullu illoqarfipput klubberpullu sinnerlugu peqataasimammat. Kisianni suliaqarnini unamminermi killeqanngilaq. Ikiuussinnaasumik pisariaqartitsisoqartillugu tassaniippoq, akisussaaffik tiguneqartariaqartillugu siulliulluni peqataavoq. Assammik arsarnermi ataatsimiititaliamut ilaasortaasimavoq. Misilittakkami aaqqissuussisinnaanini aammalu timersornermut ataatsimoornermullu uummateqarluni tunniussaqarsimavoq. Ullumikkut immaqa unammiartorlutik akornanni takuneqarsinnaajuaannarpoq. Kisianni suli timersortarfimmi aalajangersimasumi peqataavoq. Isiginnaartarfimmi issiasarpoq unamminernut peqataalluarluni. Klubbi sorleq tapersersorneraa nalornissutigineqarsinnaanngilaq. Nipaanilu peqataaffiginninneranilu ersaripput. Suli nammineq timersorpoq aammalu meeqqanik assammik arsarnermi immikkoortortatsinni ineriartortitseqataalluni. Illoqarfimmi unamminerni utoqqaat peqatigiiffiat meeqqanut mikinernut unammigaangata peqataasarpoq. Nuannaarutigissavaralu maanga tikilluaqqusinnaagakku Agathe Fontain. Qujanarujussuaq. Tamasilu pilluaritsi timersoqatigiiffitta assasatta 75-iliinerani. Saaffigineqarama Mikikkut Kornelialu aggermata aperalutik taamatut pineqaruma qanoq akuersisinnaanersunga. Soorunami akuersivunga, tanngappunga nuannaarlungalu. Aamma eqqarsarpunga kinami kusanannguaminut ataqqinaammik ilaasortaanissamut naaggaarsinnaagama. Ukiorpassuarni peqataasimaninni aamma pissarsilluarsimavunga nunani allani unammigiaqqaaqqaarnermi SAK sinnerlugu peqataasinnaasimagama taamanikkut 1980-imi tanngassimaarutigisarpara. Qularutiginngilara aamma SAK sinnerlugu peqataaqatigisakka taamanikkut Malia Olseni, Anders Berthelsen taavalu Saamu Kajuseniugaluaq, taakkuupput SAK sinnerlugu Savalimmiunut unammigiartut. Taanna tanngassimaarutigissuaannarpara. Aamma nuannaarutigisarpara meeqqanik pissarsiffigisarsimaqigakku, meeqqanik sungiusaasimaneq aamma misilittagaqarfigigakku. Aamma taanna inuttut namminneq pissarsiffigisaqigakku. Taamatut ataqqinaammik ilaasortaanermut akuersineq aamma soorunami pisussaaffeqarpoq. Pisussaaffillu taanna tigussavara pimoorullugu illoqarfitta iluani timersoqatigiiffinnguarput pitsaasumik ingerlanissaa. Aamma suleqataaffiginissaanut piareersimagama. Nunama asanartoq qitornaqatikkaa oqarfigissavassi. Ataatsimoorluta peqatigiilluta timersoqatigiiffipput pitsaasumik ingerlanissaa ingerlaqatigiilluta suliarissavarput siunissami aamma pitsaasumik ingerlasinnaarpullu. Unammigiartassapput tanngassimaarlutik, tanngassimaarutigalugu SAK-mi ilaasortaagami. Tanngassimaarutigalugu meeraqatsitik, inersimasoqatsitik, inuusuttoqatsitik sinnerlugit unammigiarsinnaatitaagamik. Taamaalilluta aamma illoqarfitta iluani peqataallutik ingerlalluarnissaanullu aamma sutigut tamatigut peqataanissamik aamma peqataasinnaammata. Taamaammat peqatisiginissarsi kissaatigivara suleqatigiilluta taanna periarfissaq pitsaasumik ingerlakkumaaripput, qularutiginngilaralu amerlasuut tassunga killikkumaartut. Uanga tanngassimaarutigissuaannarpara SAK-mi ilaasortaasinnaagama. Taamaammat aamma anaanannguara eqqaamavara taannaammat timersornermi aallartisarnermut taanna maligassiuilluni aallartitsinermut ingerlatsisimasoq Narsarsuarmi kanani unammisarallarmata meeraallunga ilagisarsimagakku. Qujanarujorujussuaq Miki. Qujanarlu taamatut pineqarsinnaagama. Aqqaatsit oqaatsinut qujanaq. Susoqalernera malugalugu. Tiuppalu saamik pitillugit taava sulerpaa. Periarfissanngulernerpaa. Alloriarfissaanerpaa. Tiuppalu saamik pitillugit taava sulerpaa. Periarfissanngulernerpaa. Alloriarfissaanerpaa. Aamma aappaqarpoq. Unnummi maani. Ullumikkut immikkut nuannaarutigaarput ilaasortamik ataqqinartumik toqqaaniaratta. Inummik peqatigiiffitsinni pilersinneqarnerminiit ilaasortaajuarsimasumik. Taanna ilaasortanngorpoq peqatigiiffiit pingasuusut kattunnaanni 1951-imi. Taannali sioqqullugu aamma Amerlumi ilaasortaasimavoq. Taamani aatsaat qulingiluanik ukioqarluni 51-imi SAK-mi peqatigiiffitsinnut ilaasortanngorpoq. Peqatigiiffik aallartilluarnerani nammineq aamma ataatsimoorluni aallartippoq inuunini tamakkerlugu malinnaaffigisimallugu. Timersortarfik ammarneqarmat soorunami siullersaalluni unamminernut peqataasuniippoq. Taanna peqataavoq periarfissat nutaat pilersinneqarmata aammalu klubbi illoqarfimmi ataatsimoornermik nukittorsaanerani peqataaffigisimallugu. Timersornermik nuannaarneq piumassuseqarnerlu suli tigummivaa. Ullumikkut ukiukkaalaannguanngoreeraluarluni suli timersortarpoq, suli timersortarfimmi takussaasarpoq, suli ataatsimoornermut ilaavoq. Utoqqaat peqatigiiffiat sinnerlugu Eqartoq meeqqanut mikinernut assammik arsarlutik unammisaqattaaraangata aamma peqataasarpoq. Taamaalilluni takutippaa timersorneq meeqqanut inuusuttunullu kisimiunngitsoq kisianni inuunermi tamarmi ingerlanneqarsinnaasoq. Taanna ataatsimoorneq, aalajangiusimaneq timersornermullu asanninneq pillugit assersuutissaavoq. Ukiuni 75-ini klubbi pillugu oqaluttuarisaanermut ilaavoq, klubbi aamma inuuneranut ilaalluni. Taamaattumik ullumi immikkut ataqqinartumik ilaasortanngortinneqarnissaa tulluusimaarutigaarput. Qujanaq aalajangiusimaninnut, qujanaq peqataalluarsimaninnut, qujanarlu meeqqat illoqarfimmilu ineriartortitsinermut suli peqataagavit. Maanngaqqussavaraalu Johanne Jonathansen. Aperineqarama nangaqqaaraluarpunga. Uanga pissuseqarusuttuunnginnakku takoqqusaarneq aammalu taamatut annertutigisumik nersorniarneqarneq. Kisianni oqaatigisinnaavara meeraallutali angajoqqaatsinni amerloq ingerlagallarmat amerluutinneqarpugut. Taavalu SAK-nngormat SAK-mut ilaasortanngortitaalluta angajoqqaatsinninngaanniit meeraalluta. Uagut Narsarsuarmiuuvugut. Narsarsuaq peroriartorfigaarput ullullu tamarluinnaasa pinnguarfigalugu. Taamaattumik timersornermut soqutiginninneq tassuuna pinngorpoq. Nuannaartorisaqarnikuuvunga meeraallunga Amerlumi arnat, Amerlormiut assammi arsartartut Narsarsuarmi arsartaramik taavalu atsaaranguara peqataasarluni. Malersukujoortaqaara. Taamaattumillu ukiut ingerlaneranni timersuuterpassuit misiligaareerlugit paasisimavara assammi arsarneq nuannarinerpaallugu. Taamaattumillu assammik arsarnermik ingerlatsilernikuullunga. Siullermik oqartarnerartugut atletikki ingerlanneqarallarmat tassa arpanneq, naaligarneq, kuulerneq, diskuserneq tamakkua Narsarsuarmi ingerlanneqartarput. Aamma tamakkununnga misiligaasimavunga. Taavalu arnat sisamaalluta 1958-imi Qeqertarsuarmut arpannermik unammiartorpugut. Kikkuunersut taasinnaavakka Aannannguaq, Aaninnguaq, Juaannannguaq, Uangannguarlu. Angutitagut assigiinngitsunik unammisaqattaarput aammalu arsarnermik unammillutik. Nuannisaqaagut taamanikkut. Aamma illup iluani timersornermik aallussileratta assammik Kalaallit Nunaanni GM-ertunut aamma unammeqataasunut siullernut ilaavunga illup iluani. Nuannertaqaaq. Qujanarujussuaq taamatut pineqarama. SAK-oqatikka tamassi qujanaq. Taamatut pineqarnera timersoqatigisarsimasannut tutsippara neriullunga akuerissagaat. Massakkut ikittuarannguanngornikuuvugut 50-ikkunni, 60-ikkunni, 70-ikkunnilu unammisartuusimasugut. Kisianni taakkua eqqaamavakka ilannguagullu peorutereersimasut aamma eqqarsaatinniipput. Qujanaq tamassinnut, unnussiorluarisi, pisarnissisut SAK. Ukua oqaluttuassartaqalaarput imaluunniit toqqarneri imaattoq peqquteqarput, tassa qaqqasiortutut taaguuteqarpoq taanna, bjergbestiger. Taava takusinnaavagut inuit marluk qaatungaaniittut inoqatiminnik kivitsisut, taakkulu takugatsigit ingerlaannaq eqqarsalersimagut, qujanaq kivitseqataagavit. Ataqqinartumik ilaasortaatitagut qujaffigaakka ukiorpassuarni sunniuteqarluarlutik suliariartarsimammata, Suulu oqaaseqalaarniarluni noqqaavoq. Unnuageqqata tungaanut oqaaseqassaanga. Siullermik qujanaq siulersuisut ukiut 25-ni ataqqinaammik ilaasortaanitsinni Juaallu taamatut tunisinnaasimagatsigut. Tassa uanga siulittaasunngorpunga SAK-mut 24-nik ukioqarlunga. Taamanikkut naatsorsuutigisimanngisaannarpara ukiut 29 SAK siulersorneqarnerani aqutseqataasimassallunga aammalu ukiut 20 sinnilaarlugit siulittaasutut inissisimassallunga. Kiisalu suli siulittaasuuniasaartunga aamma tassa ataqqinaammik ilaasortanngortinneqarpunga ukiut 50-inngortorsiorneranni, ullumikkullu tassa ukioq manna ukiut 25 angusimalerlugit. Oqaatigilaarullugu aamma tassa siulittaasuuninni taama oqartarpoq ukiorpassuit ingerlaninni piffissaq kingulliit kissaatigisarsimavara tunuarnissara. Kisiannili qinigaaqqittoortarlunga. Taava 2016-imi aalajangerpunga tunuassallunga. Kisianni ataatsimeersuartut halv time eqqartorpaat kina taartigisinnaaneriga. Taava inernerivaa neqeroorfigaannga ukioq ataaseq ataqqilaarniarit. Taava ukioq ataaseq atasinnaanera taanna eqqarsaatigilaariarlugu akuersivunga, kisianni piumasaqaatigalugu praktikkertoqassaanga. Tassalu taanna inissippoq. Tassalu taanna praktikkertoq massakkut siulittaasuuvoq. Taava aamma nuannarisarpara tassaana 2007-imi KANUKOKA-mut, taamanikkut kattuffiannut KANUKOKA-mut siulittaasunngoriasaarnikuugama taava Nuummut nuuttariaqarlunga. Upernaaq aasaanerani tassa taqqavunga nuukkallarpunga. Ukiaanerani SAK-mi ataatsimeersuartitsinissaq maanga ingerlakkiartorpara. Naatsorsuutigalugu tunuarnissara. Taava kisianni aamma tassa aalajangiiffigivaat siulittaasutut ingerlaqqinniarit. Aammali tassa akuersivunga Nuummi najugaqarniasaarlunga. Tassa quiasaarutigalugu una taamatut oqartartunga taamanikkulli paasivara nunarsuarmi sumiikkaluarumaluunniit SAK-mi siulittaasuusinnaallunga. Tamassi pilluaqqutsooritsi timersoqatigiiffitta ukiuni 75-inngortorsiornerani soorunami aamma akoqarpugut ullumikkut ilagisimasagut tamakku qimagussimasut aamma najugaqatigerusunnaraluaqisut, kisianni inuunerput tassa taamaappoq. Unnussiorluarnissassinnik tamassi kissaappassi, qujanarujussuarlu peqataanissinnut, qujanaq. Sualaarniartigit ukiuni taama amerlatigisuni sunniuteqartorujussuarmik sunnisarsimaneranut qujaffigalugit. SAK utoqqasaaninngaanniit uagut aamma timersoqatigiiffipput atasarput. Meeraallutali timersoqatigiiffipput. Ukiuni 75-inik nalliuttorsiornerani pilluaqqullugu. Aaku SAK utoqqasaat ulluinnarni aqutsisui. SAK utoqqasaat pingasunut aggulannikuupput, plus 35, plus 45 taavalu 55. Taamaattumillu utoqqasaarpassuugut. Uummatitsigullu qamuuna SAK-unerpaartaat ilaallata. Pilluaqqorusupparput siunissamilu suli ingerlalluarnissaannik kissaallugu. Taamaattumillu aamma utoqqasaaninngaanniit pilluaqqullugu aningaasanik tunissutaqarfigerusupparput. Aningaasanillu tunissutaqarfigitinnagu aningaasaliisartugut utoqqasaanut. Polar Entreprise, Amerloq, Qeqqani Illi, PVI Sisimiullu, qujanarujussuaq ukiuni kingullerni aalajaallutit aamma utoqqasaanut aningaasaliisarsimagassi. Maannakkullu takusinnaavasi aamma ilulleqarput. SAK utoqqasaat tassa ileqquliunikuugamikku nalliuttorsiornermi taavalu aamma arsariaraangamik naggataarnersiornermi aamma assigiinnik ilulleqartarlutik. Timersoqatigiiffipput ingerlalluarnissaannik kissaallugu aningaasanik tunissutaqarfigerusupparput SAK siulersuisui annertusisoqartut 5000-inik utoqqasaaninngaanniit. Qujanarujussuarlu unnuk manna peqataasinnaagatta, neriuppugut unnuk nuannersorsuarmik ingerlakkumaaripput. Nunama sanaartoq qitornaa pinnissaa tassa qanga qilanaarnannguarsi. Qujanaq. Taamaammat oqartoqilaartarluta. En,